Kan caan a tlin cang caah hramthawknak Cathiang kan rel lai i thla ka cam lai. Salm nambar 100. Vawlei mi vialte hna, lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak he a khattu misual cung zongah thleidannak ngei lo tein a kan daw zungzaltu le thluachuahnak rel cawk lo a kan petu Pathian na min thangṭhat si ko seh. Maw Pathian, tuzing zong kanmah tuah khawhmi um lo na dawtnak ruangah chungkhar cio in damlawm tein caan na kan hmanter i nangmah thangṭhatnak hmun ah kan rak phan kho cio kan i lawm tuk. Tuzing kan in thangṭhatnak ah kan chambaunak tampi um lai, kan tlamtlin lonak um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa, nang nih kan umpi law thawngṭha chimtu le thiang satu le nangmah an thangṭhattu dihlak kan nunnak i phuang law pakhat cio nih kan rat lei ahcun taklawng an ra ko hmanh si law kan kir lei ahcun kan thinlung ah na bia kan theihmi le thiang kan theihmi kan thangṭhatnak kan theihmi vialte nangmah sunparnak ah siseh law pakhat cio nih thazaang thar ṭhawnnak thar he Bawipa kan i lak i kan kir lei ahcun man ngei tein a kirmi kan si khawh nakhnga kan in thangṭhatnak vialte na kut cu kan chuan i a ṭha rem a ṭha bik in lam kan hruai law kan umpi ko tiin kan i kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Zarhpi zarhkhat sung lam a kan hruai i tuni zong a tlang thiang ah kan phaktertu Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi paoh kan dir hna lai i Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Kan Na pennak cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl ruk kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Zarhkhat chung kan ṭuannak, kan kawlnak le kan chuah kan luh cionak ah Bawipa nih nungdam tein kan nunnak lam a kan hruai i nihin ni ah biakinn thiang ah khuasik lakah biakinn khat tein Bawipa nih chuah khawhnak caan ṭha kan pek caah nunnak damnak a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Cun cu nunnak damnak a kan pekmi cu Bawipa thawngin a si tiah Bawipa thangṭhatnak ah a hmang i biakinn thiang ah a rak chuakmi nan dihlak Bawipa thluachuah tling tein tingco cio ko ti kha a hmasa bik ah nan kut kan in tlaih hna. Nihin ni ah kan Khrihfabu nih lunglawmhnak kan ti lai cu lawmhpinak thawng pakhat kan van tuah duhmi a um i cucu Pu Ni Ceu Lian i a nupi Pi Ni Bor Chin le an fapa David Lal Hming Sang Kawlram in dam tein an rak phan. Zaangfahnak tein nan ṭhutnak in nan chungkhar rual pathum tein van kan dirpiak ta u law mipi nih kutbenghnak in kan in conglawmh hna lai. Khi ka lei khin an si. Kan i lawm tuk. Nan ṭhu kho. Bawipa nih nan chungkhar hmailei nan um nan kalnak ah lam in hruai ko hna seh. Kan Khrihfabu i Children Ministry a kan hruaitu Siama Ṭhalei Sungtluang nei hi nau nei ding a si caah maternity leave in atu a um i amah a kai khawh lo chung Children Ministry ṭuanvo a latu cu Siama Ni Iang Zi si lai. Children Ministry kong he pehtlai in hal duhmi le theih duhmi a um ahcun anmah kha nan pehtlaih lai tiah hika hmun in thawng kan in thanh hna. Lunglawmhnak khatalei ah kan ton bantukin minung kan si caah vawlei ah a nung rihmi kan si caah ngaihchiatnak zong kan tong ve. Kan Khrihfabu ah nucan kan i neihmi kan chungtel Pi Ni Ni Khi nih a chuahpi a u Siama Ngun Pen kum 74 nih Rangoon khua ah November ni hnih ah khan a kan liamtak i Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih tuar khawhnak in khawhnak in pe ko hna seh ti hi kan thlacamnak a si. Khrihfabu min tein an inn te ah thlacamnak zong kan nei. Cun kan hnu zarh nili ni in khan zarhte ni tiang Men Conference an tuah i Des Moines, Iowa a si i kan Khrihfabu chungin Reverend Dr. Hrang Hlei le upa minung paruk an zapi pasarih an kal kho. Tluang tein midang cu zahan zan an rak phan. Reverend Dr. Hrang Hlei tu hi Chin Baptist Church Marshall Town nih thawngṭha chim an fial caah nihin hi an sinah van tanpi hna. A kal khomi vialte nan cungah kan i lawm. Cun a voi thumnak Church Council kong he pehtlai in hmai zarh zarh tani cu Church Council tuah ding a si. Zingkar pariat le cheu ah Khrihfabu nih timhtuah piakmi breakfast i hrawm in pakua in meeting thawk a si lai. Zanlei panga tiang meeting tuah a si lai. Cucaah cun Cu Church Council meeting i report vialte kha tu cauk in tuah dih a si cang. Pumh dih tikah hallway ah i lak cio te u law Church Council member cio nih a latu nih khan zaangfah tein nan min te nan ṭial tak cio lai ti kha thawngthanh kan in duh hna. Cun mino lei in thawngthanh an kan fialmi cu Chungkhar hmanthlak in mino nih phaisa kawl an i tim, fan kawl an i tim. Cucu min peknak cu nihin hi a donghnak a si. Cucaah cun mino upa sinah ṭuanvo neitu sinah chungkhar hmanthlak dawh te hmai zarh zarh te ni ah thlak a si lai i cu i tel a duhmi vialte le mino mission ah tel a duhmi vialte nih mino upa sinah pakhat khat sinah ṭuanvo neitu sinah min pek khawh si ti kha thawngthanh kan in duh hna. Tu keimah ka dir dih hin Saya Tum Thang le an nu Camila hi an nih hi Czech Republic in mission a ṭuanmi an si. Kan Khrihfabu mission zong chikkhat caan khat kum khat chung tiah ka ruah kan rak i telnak kha a si i anmah nih biatawi in kan chimh lai i an nu zong nih solo a kan sakpiak te lai. Tuchun nan kan pumhpi caan nan cung kan i lawm. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe cio ko hna seh. A hmasabik ah caanṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat. Kan nu kha atu ah hin a rak kai le lo e thawhlawm thawhlawm ca solo sa ding tu ah khan kan nu nih rak in sak rak sak te lai timi kha ka hin ka vun in thanh tak hna. I kei hi tuk in Tumthang ka si. I ka chuahnak hi Hakha Khuathar ka si. I kum 12 ka si hin Czech ram ah a rak i ṭhialmi ka si. I makha keimah kong tawinak tein ka vun chim ta. Hramthawknak ah Bible ca ka rak rel ta lai. Ka rak relmi cu Matthai a ngan 28 relnak 18 in 20 tiang si lai. Jesuh nih cun Jesuh nih cun a hun naih hna i vawlei vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti. Kei hi Pathian rian ṭuan ka rak i thawk ah hin Bible siang kai timhnak ka rak i ngei. Ka rak ngei i Bible siang ka kai hlan ah hin timhmi cu zeidah si tiah cun Lai lei ah cun Kawlram ah khin rak tlun i Word of Life Ministry he thawk rak i tim ding in hin timhtuahnak he ka rak ngei. Asinain Bible sianginn ka kai Hungary ah Pathian nih ka thinlung le ka ruahnak a ka thlen i zeitindah a ka thlen ti si ahcun mah hi Bible ca ka rel tikah hin mah hlan vialte hi kan miphun le kan miphun le kan ram ka ṭanhnak ah pei ramdang i rian ṭuan khawhnak Pathian nih global Christian si ding in a kan auhnak hi ka rak pemh khawh lo hi timi hi Pathian nih mah hi Bible ca ka relnak hin a rak ka fianhter. I mah hnu cun Bible siang ka kai hnu ka kai hnu in Czech ram ah hin ka kir i Czech miphun sinah hin Pathian thawngṭha ka aupi ding in hin timhtuahnak ka ngeihnak hi a si. E tu Laimi nih hin tu rio ah hin kanmah miphun le kanmah rammi umnak lawng ah hin Pathian rian ṭuan hi tam deuh cu kan i tim i a tam deuh cu kan ṭuannak a si. I mah ca cun atu ICBC nan bupi dihlak le member dihlak in ka hmun ah hin sawm kan duhmi hna cu Global Christian si hna usilaw mi ramdang Europe si zongah kanmah nanmah nan umnak Mirang USA zongah hin Pathian rian hi ṭuan hram i thawk ve cang hna usih timi kha a hramthawk ah sawm kan duh hna. Hi bantuk in kei hi Czech ram ah zum lotu atheist timi ram ah hin rian a ṭuanmi si ram mui tak khi si Pathian um lo timi kan nun chung hi kan nung lai i kan thi en cun a dih ko timi ram ah hin Pathian rian a ṭuanmi ka si. Mah kum nga ka ṭuannak a si cang i kum nga ka ṭuannak chung hin ICBC bu nih hin nanmah bu lawng nih hin Laimi chung in bantuk Khrihfabu nih rian ṭuannak hin kum khat chung a ka telpimi nan si. I makai i kan cawlcanghnak hi zeitindah a si ti a si ahcun kannih hi World of Life Organization tangah rian a ṭuanmi kan si. Non-profit a si i World of Life hi missionary lahkhah a pe khomi organization a si lo. Ziahticun wunngui a ngeimi, income a ngeimi a si lo caah missionary hi kanmah le kan ṭuannak ding caah hin sponsor mah ten aa kawlmi kan si. I mah ah hin ICB zong nih kum khat te nan rak ka telpi i nan cungah kaa lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun chim tak ka duh. Cun kei kan rianṭuannak hi zeitindah kei ka ṭuan ning a si ti cun anmah nan nih bu cu nan van Laimi kan van ṭha tuk i maka ICBC lawng hmanh hin member a thong thum leng nan si. Asinain kan nih Czech ram ahcun Baptist bu hi kan ram pumpi ah hin bu 40 leng hrawng cu um ve. Asinain member kan dihlak kan fonh ah hin thong hnih in thong thum kar lawng hi kan si. Mah tluk in ram mui nak hin rian a ṭuanmi kan si i kan organization hin kei hi local church ministry le discipleship a thawktu ka si. Ima hin local church ministry hin khual ka tlawng thlakhat ah vui hnih vui thum he mino tonnak ka va kal i thazaang ka va pe hna, Pathian lei an thazaang ka pek hna. Ziah ticun kan nih hi tam deuh in rian kan ṭuannak hi camp kan ṭuan i mino le ngakchia sinah hin Pathian thawngṭha a chimmi kan si. Ima ruangah hin ṭhal caan i summer camp kan tuah caan in ṭuanpitu kalpitu hawi kan ngei lengmang i bantuk in kei nih kumpi kum khat chung he khual ka va tlawng i bantuk in kan Czech ram i mino pawl youth group kan te ma hin ka va kal i Pathian bia in thawngṭha ka va chimh hna. Cun keimah pumpak in ka va i lang rak ṭhal caan ah rak kan telpi ve tiah sawmnak ka va tuah hna, pehtlaihnak ka va tuah hna. Cun kum 25 chung World of Life Czech nih hin discipleship tuah he kan rak i tim. Sinatein US lei hin missionary an ra i holh an thiam lak in an cawng kho lo. An holh an thiam hlan ah an kir ṭhan lengmang i kum 25 chung hi kan thawk kho lo i tu kum in khan Pathian nih kan thinlung chung rian a ṭuan ṭhan i Pathian nih ka pum kei ramdangmi ka si ko i holh tlamtling in ka va thiam lo zongah amah sunparnak caah a ka hman i discipleship disciple maker program zong kha kan thawk khawh i hmaikum January ah khin a vui hnihnak discipleship retreat kan tuah lai i kan thawkka cun minung panga lawng kan si i khumvei cu minung 20 leng hrawng he si dawh kan si cang i Pathian nih kan rianṭuannak a kan umpi ko timi kha langhter zong kan duh hna. I bantukin rian pehtlaih in kan ṭuan khawhnak ding caah hin kalpitu le pekchanhnak in siseh, cun kalpinak in siseh, thlacamnak in telpi kan herh. I kan nu le kei he Pathian rian kan ṭuan kan i umnak kum thlakhat le zeimaw lawng si rih. Atu tiang hin umnak kan ngei rih. Kan va kir tikah khin kan umnak zong khi a va i kawl chom i va hlan chom te ding khi kan si. I atu kan sining ah hin cun amah khi inn hlannak tangka hmanh khi a ngei rih mi kan si lo. I mah caah cun US ah hin kan director pa he bia kan i ruah i fund ka ngeihmi chung te khan ratnak hin kan rak hman i mantuk kanmah Laimi sin ICBC Khrihfabu zong he rak kan telpi ṭhan rih ko u tiah sawm kan duh hna. Rammui i rian kan ṭuannak hin rak kan telpi ṭhan u law cun pumpak in Pathian nih nan cungah nan thinlung chungah rian a ṭuan a si ahcun pumpak zong in pehtlaih khawh kan si i cun pumpak in tam deuh in kan rianṭuannak hi theih nan duh ahcun tu Indiana hin tu hmaizerh hi ningani tiang hi ka um rih lai. Mah hin ton khawh kan si i kan tlunnak hi ka in ka pa Thawng Thawng Lin te inn ah khin kan tlung. Mah ah khin kan um i pehtlaihnak nan duh ahcun nan kan pehtlaih khawh. Is it khoika dah pek khawh kan si tiah cun pum dih in hin man tuk in pehtlaihnak contact te he ka chiah tak te lai i mah chung hin pehtlaih khawh ka si te lai timi kha vun thawng kan thanh hna. E nan cungah tampi ka lawm tuk in caan ṭha nan ka pek i hmailei caan ah zongah Pathian nih a sunparnak ca in hmang in hmang chin ko hna seh. Ka lawm. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bible ca sau nawn ka van rel lai thlacamnak in ka rak peh te lai. Malakhi a ngan pathum a hme pakua in ka duh tiang paoh ka van rel lai. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm in nan ka deh nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phun ning piin nan dihlak cungah chiatserhnak kha a um. Chera cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah nget u. Van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kan thlet-hnawh hna le thlet-hnawh hna lo. Zoh tuah nget u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Nan vawlei nih a chuahpimi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko in a tuahtu hna buṭik khabawk cu ka kham hna lai i nan lo i mitsur ruang hna cu an thei a sur in an a sur lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. Tuhin caan zongah Bawipa na fale ICBC chungtel vialte kan dihlak damnak na kan pek, Bawipa ṭhawnnak na kan pek, him tein na kan umter, na biakinn thiang ah Bawipa chuah khawhnak le nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha, caan duhnung, caan sunglawi na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian nung nangmah kan thangṭhat tikah kan takpum lawng si loin nangmah nih rak chia u na timi cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, Nangmah dawtnak a theitu na fale hna nih na hmaika ah an rak chiah cang. Hi cheuhra cheukhat le thawhlawm hna hi nangmah nih thluachuah kan pekpiak law kan biakmi kan Pathian na peng na ram a kauhnak le Bawipa na minthannak ca si dih ko hna seh tiah na sinah thla kan cam. Petu vialte hna zong hi hnu hmailei an rianṭuannak an kawlhawlnak ah A let 30 let 100 in thluachuah pe ko hna. Kan nunnak, kan caan, kan chawva vialte nangmah kut chung kan chanh. Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Můj pán kvůli mně přišel, nepůsobil jako král. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Můj pán dal sám sebe, prý jsem mu za to stál. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Já vím, já vím, bez tebe neměl bych nic. rih. Můj pán kvůli mně přišel, nepůsobil jako král. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Můj pán dal sám sebe, prý jsem mu za to stál. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Já vím, já vím, bez tebe neměl bych nic. Já vím, já vím, ty jsi mi dal všechno, já chci tebe víc. Já vím, já vím, bez tebe nemůžu žít, nemůžu žít. Haleluja, on je vítěz, Ježíš žije, pro něj mé srdce bije, on je pánem vší země a teď žije ve mně. Nic nezastaví lásku tvou. Haleluja, on je vítěz, Ježíš žije, pro něj mé srdce bije, on je pánem vší země a teď žije ve mně. Nic nezastaví lásku tvou. Já vím, já vím, bez tebe neměl bych nic. Já vím, já vím, ty jsi mi dal všechno, já chci tebe víc. Já vím, já vím, bez tebe nemůžu žít, nemůžu žít. Gamela Dehuji kan i lawm tinak si anmah holh in ka von cawn chommi si ve. Tucaan cu Bawipa sinin kan hmuhmi thluachuah rochung kan fale Bawipa sinah pek ṭhannak caan si lai i nulepa nih kan fale kha nan min ka rak au tikah hmailei ah rak chuahpi hna u law kut a kan tlaihpiaktu ah le certificate a kan pekpiaktu ah kan senior pastor ka pa Van Lian pa si te lai. Tuchun i Bawipa sin i pekchanh dingmi kan fale hna cu Pu Ceu Thawng le Pi Sonia Dawt Meng fapa Josiah Van Ṭha Lian zaangfah tein hmai a rak chuak u law. Cun a pahnihnak ah Pu Tin Ceu le Pi Ngun Sui Nei fapa Van Ṭha Ceu si lai. Pu Tin Ceu le Pi Ngun Sui Nei fapa Van Ṭha Ceu hmai ah rak chuak u law. Certificate a kan pek piaktu, kut a kan tlaih piaktu senior na cungah kan i lawm. Nu le pa nih kan fale Bawipa hmai ah nan rak chuahpi hna caah nan cungah kan i lawm. Cathiang ka rak rel lai. Luke dal 2 caang 40. Ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng, fimnak in a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um. Ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng. Fimnak in a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, kan in hal khawh lengin na thluachuahnak hi kan cungah na ṭhumh tawn. Kan duhmi nak ṭha deuh thluachuah a kan petu na si zungzal. Kan in hal khawh leng tiangin kan caah khuaṭha a tuaktu Pathian na si caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Tuchun caan ah hin maw kan Pathian, na fale innchungkhur khar Pu Ceu Thawng le Pi Sonia Dawt Meng sinin fapa rosung Josiah Van Ṭha Lian siseh, Pu Tin Ceu le Pi Ngun Sui Nei fapa Van Ṭha Ceu siseh, na thluachuah rosung fapa le na hmai ah an rak chuahpi hna. Bawipa, nang nih cun ngakchia hi ka sinah ratpi ko hna u. Anmah bantuk hi vancung pennak a co dingmi cu an si, tiah na rak don hna i thlaw na rak chuah hna. Cucaah cun tuchun caan i kan fapale pahnih Josiah Van Ṭha Lian siseh, Van Ṭha Ceu siseh, nangmah kut thiang ah an nunnak kan in chanh hna. Na thluachuahnak in ṭhanter hna law, na dawtnak in thuam hna law, nunnak, damnak, thiamnak, lawmhnak, fimnak thluachuah hi vawlei ah a tingcomi na fale siter ko hna tiah ca thla kan cam. Vawlei ah nunchan a neimi fapa si hna sehlaw, ram le miphun ca le Khrihfabu caah ceunak a phurtu na fale an si khawh nakhnga an ngakchia tein nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah ca thla kan cam. Hi kan fale hna a zohkhenhtu dingah rian na pekmi nu le pa ca zongah thla kan cam. Bawipa, nangmah nih siter na kan duh ning bantuk tein hi fale caah hin zumh awk tlak nu le pa an si i nangmah bia ah nangmah lei ah kar a hlanpitu thlacam nun a neihtertu na fale an si khawh nakhnga taksa in an cawmkennak hna ah ṭuan kawlnak ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law an fale caah taksa thinlung thlarau in dam tein a zohkhenh khotu nu le pa siter ko hna ti zong an ca thla kan cam. Khrihfabu pi zong hi Bawipa ṭuanvo na kan pekmi a um ṭhan. Hi kan fale pahnih hi nangmah bia in a ṭhantertu kan si i nangmah lei ah kar a hlanpitu kan si i nangmah he a naihtertu Bawipa kan Pathian zungzal nunnak thlarau tiangah zumhnak hnget an neih tiang a cawnpiak khotu na Khrihfabu kan si khawh nakhnga zong pumpak cio nangmah nih thlaw kan chuah ko. Na fale na kan pekmi na kut chungah kan in chanh ṭhan. Hi na fale hi na sunparnak ca nangmah nih hmang hna law ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng, fimnak in a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um tiah Jesuh Khrih a ngakchiat lio te ah Bawipa a kong an rak ṭial bantukin kan fale cungah hin taksa in ṭhang hna selaw, ṭhawng hna selaw, fimnak in khat hna selaw, nangmah thluachuahnak a tingcomi na fale si zungzal ko hna seh tiin a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Pathian thangṭhatnak hla sak ding in kan zapi tein kan dir hna lai. Bawipa ka tum lo, sui le ngun ka tum lo. Pathian ka kun hmasa nan vancung tu ka cu ko. Tuthla cu pastor te nih Thanksgiving lunglawmhnak thla, lunglawmhnak chim thla tiah cucu i hmaithla hna usih ti si. Cucaah kan hnu zarh a vuikhatnak ah Pastor Biak Hnem nih lawmhnak kong a chim i lawmhnak thla, lawmhnak chim thla si bantukin nihin a vui hnihnak keimah nih lawmhnak kong vun chim ka duh i biatlang kan tarmi kha phundang te Pathian rian ka ṭuannak kum 20 leng ah hin vuikhatnak ka tar ve mi si. Hla Khrihfa hlabu 354 kha a nawlhnak kha nihin i kan tlangtar. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel Pathian nih zeitluk in dah an dawt na hngalh lai ti kha nihin i kan tlangtar a si. Bible kan vun rel hna lai. A pakhatnak cu Salm 107. Salm fung 107 cang riatnak. Cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi caah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si. Salm fung 50 cang 12 in cang 14. Ka rawl ṭam sehlaw kaan chim hna lai lo, zeicahtiah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Vawlei le a cung i ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Cawtum sa cu ka ei hna maw, meheh thi cu ka din maw? Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law, lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi vialte cu pechan ko u. A pathumnak ah Luka thawngṭha dal 17 cang 15 in Luka thawngṭha dal 17 cang 15 nakin an lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a ra kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh ke hram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i, "An pahra ningin an dam lo maw? An pahra ningin an dam lo maw? Pakua tah khuazei ah dah an si kun? Annih zong rak kir in Pathian kha an thangṭhat kho ve lo maw?" A biathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Kan Pathian, nangmah thangṭhat ni, nangmah thangṭhat can atu caan caan tawite chungah na bia kan i hrawm hna lai. A chimtu le a ngaitu kan dihlak karlak ah lamkaltu ṭha bik nangmah si in na bia hi kan fian i na sinah ai lawm i lawmhnak bia a chim khomi kan si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Sam hmun hnih ah kan rel hna i a context cu vum ko hna selaw. A pakhatnak kan relmi nih Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh ti kha a pakhatnak ah kan relmi si. A pahnihnak ah cun Pathian cu nan lawmh hrimhrim awk a si ti khi a chim i Bible tampi ka re let tiah a hmangmi an um i good news kan timi nih cun must ti a hman. Hrimhrim awk ti khi good news nih a hmanmi hin hin ahcun ka duh ngai. Nan lawmh hrimhrim awk, lawmh ko u, nan lawmh awk si ti hrawnghrang khi si lo. Good news cun must a hman caah nan lawmh hrimhrim awk a si ti khi a hmanmi nih hin Bible cu good news kha ka vun i thim deuh. Zeicahdah Pathian sinah lawmh raithawi cu kan pek lai ti kha kan relmi chungah biahalnak kan tuah ahcun sam ṭhiamṭhiam nih lehmi cu an cung i thil ṭha a tuahmi vialte ruangah le a fekmi a dawtnak in a zulh a dawi zungzal hna mi ruangah Sertu Pathian cungnung bik lianngan bik cu an lawmh hrimhrim awk a si ti khi Salm nih hin fiang tein a kan chimh. A tampi hmanh chim loin cu vial hmanh ahcun nin thawngṭha ka chimmi hi a huap dih cang. Cu vial cu kan i cinken khawh ahcun a za. Pathian sinah lawmnak raithawinak pe hrimhrim u. Pathian cu lawm hrimhrim u. Zeicah? A fekmi a dawtnak in na nun lam aan hruai i na caah khuaruahhar thil lianngan tampi rel cawk lo aan tuahpiak, aan thluachuah hna caah nan thangṭhat awk, nan lawmh awk a si ko ti khi nihin kan chimmi a tlangpi in kan cinken khawh dingmi cu vun a fawinak in vun fun ka duh. Raithawinak cun kan hngal i cahlun ah raithawinak cu saram thi in Pathian sinah raithawinak pek si. Cu raithawinak pekmi saram cu do a tlami a si. Soisel awk um lomi a si. Tampi kan chim lo. Do a tla i soisel awk a um lomi, a meite zong a bulmi, a ke a parte zong a ketdong te a tlongmi, a sam zong a tling pakkat soisel awk a um lomi, do a tla taktakmi kha raithawinak ah pek a si bantukin Pathian sinah lawmhnak raithawinak kan pekmi hi do a tlami Pathian sinah kan pek awk a si. Soisel awk um lo tiangin Pathian sinah kan pek ding hi Pathian bia nih cun a kan cawnpiak ning a si. Na hin ah nangmah le keimah Pathian sinah rai kan thawi ve tikah lawmhnak rai kan thawi kan pek tikah Pathian sinah kan i lawm tikah zeitiang hrawng do a tlami in kan lawmh ma? Soisel awk um lo, Pathian hmai ah do a tlami, Pathian i soisel awk um lo tiangin amah Pathian sinah hin raithawinak kan pe maw, lawmhnak kan pe maw ti hi vun ruat dingin ka duh ngai. Rom 12 pahnih chungah ti kha nan nun nan nung in pekchanmi raithawinak bantukin nan pum hi pe tu u. An nung in pekchanmi raithawinak bantukin a petu soisel awk a um lomi bantukin amah Pathian sinah do a tla tukmi in bantukin amah Pathian sinah i pe u ti khi Rom zong nih a kan timi a si. Nihin ah pumpak chungkhar Pathian sinah zeitluk in dah lawmnak bia nan chim? Zeitluk tiang in dah lawmh raithawinak Pathian sinah nan pek cio ti hi ruat ṭhan hnik cio law ti ka duh ngai. Kawl nih tuaṭaih an ti. Haṭawl cu si nain capo ah kan lehmi cu tuaṭaih cu kalpah hngorpah tiin capo in kan leh. Mah capo i lehmi cun vun hman ka duh. Tuaṭaih kalpah hngorpah Pathian na thangṭhatmi hi tuaṭaih kalpah hngorpah bantuk hna in Pathian na lawmh maw? Kalpah hnorpah hna in Pathian na thangṭhat maw? Kalpah hnorpah hna in Pathian sinah nai lawmh maw ti hi na hin ah nanmah le nanmah bia vun i hal tuah u law ti kaan duh ngai hna. Pathian thangṭhat hi kan thinlung dihlak taktak in kan thinlung kekkuai in bung dih in amah Pathian kan lawmh maw kan thangṭhat maw ti zong hin vun i ruat hna usih law ti ka duh ngai. Vui tampi zeicahdah Pathian sinah lawmh bia kan chim kho lo? Zeicahdah Pathian sinah a tlingmi soisel awk a um lomi raithawinak kan pe khawh lo ti ahcun kanmah le kanmah kha kan i seichiah kawl cun kanmah le kanmah kan i ua tuk kan i zumh tuk caah khin si. Hi ka ngeihmi vialte hi liangluang hi keimah tein ka tuah khawh, fimnak zong keimah te ka cawn kai zuam caah si. Rumnak rumnak ti Laimi cu kan rum lo i kan ngeihmi vialte zong hi keimah i ka ṭhawn caah ka tuah khawh caah ka kawl khawh caah khua ka khan thiam caah ka hmuhmi si ti kha kan i ruah caah a si. A si taktak maw nangmah le nangmah bia a haltu hmanh nihin ah hi bantuk dirhmun na phanh khawh le hi bantuk dirhmun kan si khawh hi nangmah thil ti khawhnak pakhat te tal ai tel maw ti kha nihin ah na pumpak in nan chungkhar ah i hal ṭhan u law ti ka duh ngaingai. Laimi hi a luancia sining philh a hmangmi kan si rua tiah ka ruah, ka palh kho men. Ka nolh ṭhan. Laimi phun, Laimi hi kan si ciami, kan nunnak a luan ciami hi philh in nihin kan umnak in tunu hmailei tiang lawngah a kalmi kan si hnga maw ti khi a ka ruahter ngai. Kan pa Reverend David Van Bik nih a chim tiah an chim chinmi ka theihmi cu Laimi cu sifak zia kan thiam. Laimi cu sifak zia, tuar zia kan thiam, rum kan celh lo a ti ti si. Laimi cu sifak cu saihrem inn in sak i a cunglei ah thlapa le arfi lang in babu cawn pakhat i vorh zong in a nung kho kan si. Sihmanhsehlaw kan rum deuh, kan ngei deuh ahcun a celh in kan i celh lo. Kanmah lila zong kan i celh lo. Hika zong in kan si, Laitlang zong ah min chim a ṭha lo, Hakha zong nan hmu, Khuatali zong nan hmu hna. Hika zong an si, inn ṭha deuh kan cawh, kan ngei poah le kan ka nih ah ti cu kan ti lo nain kan cawlcangh, kan hoiher ai dang. Motor ṭha deuh nai ci tiah tikah nai dang. Thil ṭha deuh na vun i hruk tikah nai dang. Kan nu le nih bek ṭha deuh na vun um na vun bei tikah nai dang. Na hngalh ko, nangmah te khi ruat hmanh. Na thinlung i na ruahmi kha kan in hngal lo nain Pathian nih an hngalh. Na thinlung putning Laimi cu thil ṭha deuh kan i tuah i mi sin i kan cawlcangh, kan hoiherh ai dang. Cu bantuk miphun cu Laimi hi kan si ve rua ka ti. Sihmanhsehlaw har ngai in um kan phanh ka i USA na phanh ka i apartment te in na hlan lio i na um ning cu umtu na thiam ngai. Mi tangah dawr na thiam ngai. Sihmanhsehlaw atu dirhmun ah hin cun na nun kha nangmah tein i check ko, i zo ko, i cuanh ṭhan ko. Cucu Laimi kan sining kan dirhmun a si ngai rua tiah ka ruat. Luka thawngṭha kan relmi chungah thinghmui hma pahra kong a si. Minung pahra thinghmui na zawmi hna cu lamhlapi in damtertu Jesuh cu ka hrawng ahcun ai chawk a kal ti an theih. An mit in a hmu lo, a theih in an theih. Cu pa cu ai chawk ṭhan lai, cu ka hrawng ah cu ai chawk lai. Cu pa Jesuh cu mi a damtertu a si ti kha thinghmui pahra hna nih cun an hna in an theih. Thinghmui zawtnak cun an hngalh. Mibu sinah ai cawh kho an si lo. Nihin kanmah lakah thinghmui in zaw sual ning law nan sinah kai cawh kho lo. Mi i mi sinah si lo a dang tein ṭhutnak umnak tuah piak in cuka cun um ding khi si thinghmui cu. Hika ah hin Angun pa ka pa Van Lian pa Angun pa hmanh nih thinghmui zawt hi nan hmu bal hmu bal lo ti ka hngal lo. Kannih khua ah thinghmui zaw pakhat a um. Cu pa cu an inn hika hin an dum a kau ngai khi hriang te khin buk bok tein inn an sak piak. Cuka ah cun an umter. Cuka cu rawl an pek. Kan ngakchia lio ah thinghmui ti kan hngal lo i atu Josia pa te pawl hna Reverend Khen Sang te nakin he zin ti cu le khi kuku an i celh. Kan i kawl ngakchia kan i kawl kan lente kan i celh mi khi cu ah cu cu pa a puan tang hna khin kan va i not tu kan hngal lo. Amah hna cu kan va um, a rawl hna kan va fiar piak thul i a rawl hna kan va eipi. Pathian a ṭha, a kan chawnh lo, kan hngal lo. A tlawmpal kan vun lungfim deuh ve tikah kan khua in meng khat leng ah khaw thlan khor an cawhpiak an cawhpiak i cu thlan a cung te ah khin ihnak an tuahpiak i a lang in an zawnh i cuka cun an iter. Rawl an chan tikah funghreu pe hra sau in a par ah um an thlaih i mah um te cun a saw in an saw i rawl cu cun an chanh. A hnu ah cucu an va zoh lamhla khin an va zoh tawn i a thi tikah a cunglei in thing funghreu pe hra cun a saw in an saw i vawlei ah a tla i thlan ah cun an va tla i cuka cun an chilh. Ka chim duhmi cu thinghmui zaw kan khua ah cu pa cu ka hmuhmi ṭha tein ka hngalhmi a si. Thinghmui in a zawmi hna, mibu sin zong ai cawh kho lomi, mi pong zong um kho lomi, anmah te lawng in ummi thinghmui zawtnak a si. Cu pahra hna cu anmah pahra lawng tein mi he i cawh kho loin a ummi hna an si i cu hna nih cun dam an herh zia, dam an duh zia, Cu ahcun cuka hrawnghrang ah damtertu Jesuh ai chawk ti an theih tikah lamhlapi in maw Jesuh damtertu Bawipa kan damter ko tiah an au tikah Jesuh nih cun a ti a thawhmi cu va kal u law tlangbawi nih in damh hna seh tiah a ti hna. A sullam cu damtertu kha tlangbawi an si lo. Jesuh nih a damter khawh ko hna nain zei ruangah dah va kal u tlangbawi nih in damh hna seh ti ahcun anmah kha an va kal ai lampi an dam lai tlangbawi sin phan tikah tlangbawi hmai ah ka dam cang tlangbawi pa ti an ti tikah tlangbawi nih a zoh lai a tongh lai a dam ti i hngalh tikah damnak certificate a pek hna lai i cu certificate pek lawnglawng ah mibu sinah an dam cang ti a ṭhu a dir a cawlcang kho an si ding khi si. Anmah tein ka dam cang ti hrawnghrang mibu a kal khawh, ṭhut khawh, um khawh si lo i tlangbawi nih certificate pek lawnglawng in mi sinah mibu ah um khawh si caah Jesuh nih va kal u law tlangbawi nih in damh hna seh tiah a tinak khi si. An kal i tlangbawi sin an phan hlan ah an kal tlawmpal ah tlawmpal cu Baibal ca um lo nain an kal tlawmpal ah hi ti ko selaw an pahra ning in an dam. An dam tikah an i tongh thinghmui an pum cungah an zawtnak an i tongh an i zoh an kal tikah aw zia ka dam ṭung thinghmui zawtnak ka pum cungah um ti ṭung lo ka vun ah um ti ṭung lo ka nunnak ah zeihmanh um ti ṭung lo ka dam ti kha an hngal tikah an i lawmh lai ning khi tuak hmanh u an i lawm taktak lai. Cu chungah cun cu lak ah cun pakhat pa cu ka dam ti a hngalh aa hngalh ai tongh ai lawm tuk tikah a tho i a kir. Ka damter tiah an rak auh hnawhmi pa sinah kal dingin ai thawh i Pathian a thangṭhat. A dam ai thei tikah, ai hngalh tikah, ai hmuh tikah Pathian kha fak pin a thangṭhat sawh lo. Pathian kha fak pin a thangṭhat a ti. Cu lawng si lo, damtertu Jesuh hmaika ah kehram ah vawlei ah ti cu a bawk i damtertu Jesuh kha sinah lawmbia a chim a ti. Jesuh nih kha pa sinah bia a chimmi cu zia Samaria pa ramdang mi pa dam a duhmi pahra nan si lo maw? Zia an pahra ningin nan pahra ning nan dam lo maw? Zia nangmah longlong ka dam ti na hngalh i damtertu siizung damtertu Bawipa sin na ra i Pathian cu fakpi na lawmh i hitihin vawlei ah bawk in na lawmhnak bia na chim. Midang pakua kha tah an dam ve lo maw? Zia an dam ve ahcun damtertu sinah rak kir ve in lawmhnak bia an chim ve lo. An caah lawm bia chim hi a har tuk maw tiah Jesuh nih a ti hna. Minung pakua cu kan dam tiah an i theih. Kan dam ti an i hmuh. An dam tikah dam an rak herh lio i damtertu sin i an rak aunak kha cu an philh. Damtertu zong ka host ti zong kha an tuak lem lo i dam duh ah siizung an rak kalnak siizung zong kha hnu an chit i damtertu sin i damnak an halmi zong kha an philh i an cu hmailei ah an kal cuahmah ko. Jesuh nih an cungah ai lawm lo. Ziah dam an ka hal ah khin an dihlak te an ka hal ko nain ka damter tik hna ah an ka philh ṭhan ṭung tiah a ti hna. Ka ruahmi cu hi pakua hna hi Laimi phun an si men lai ti ka ruat ngai. Laimi phun an si men lai. Dam duh ah damnak siizung panh, damtertu panh, dam hnu ah hnu chit philh, lawmbia chim ti lo, Pathian zong a thangṭhat ti lomi pakua hna. Laimi kan dirhmun he aa lo ngaingai in ka ruat. Ruat ṭhan hni usih ti chim ka duhmi cu kan thawngṭha chim sau lai sual lai caah chikkhat te na thinlung te khin hei ruat ṭhan law na nu kan nu le paw chungin kan chuah i vawlei ceunak kan rak chuah ah khan zei bantuk dirhmun dah kan dir cu hlan te ah ram thumnak a phanmi vialte ICBC chungah kan chim ahcun ICBC nihin ai pummi ICBC Khrihfabu chungah Thantlang Hakha Falam khuapi nak nakin khuate kan tam deuh lai tiah ka zumh ko. Thantlang nihin ah Thantlang khuachung nakin Thantlang peng kan tam deuh i Hakha khuachung nakin Hakha peng kan tam deuh men lai. Khuapi kan si ah khuate kan si ah kan dirhmun kan i hngalh i kan nu le paw chung kan chuan bawte kan si lio kan dirhmun te kha vun cuan ṭhan hna hmanh usih. Kan fale tampi cu nan hngal lo men lai. Kei ka chuah ah hin ka tuak ṭho, ka tuak tawn. Kan hlawmnak puan kan rak ngei lai lo i kan nu an hni phundang ruat lo kan nu hni a thar hmanh a si lai lo kan nu hni tein an ka zual lai ti ka tuak ka chuah ah hin Thlantlang Hakha ah ka pa a kal kho lai lo si kaw hlawmnak puan ṭha a thar an rak cawk kho lai lo kan nu a hni chia tein a ṭek ciami tein an ka zual lai ti ka tuak ka chuah cuticun ka tuak ning si a hman fawn lai bawhte ka si in kaa theih tiang ka dirhmun ka hawile kan i chawh kan tli kan le ka mitthlam ah ka cuanter kho ko cucun Hak Thlantlang Hakha siang ka kai in ka tuak i Ka vak veihnak vialte ka tuak i India ka kalnak in hika ka phanh ka 2001 ka dirhmun kai hngalh. 2001 in hin ka dirhmun ka hngalh ka tuak. Nihin nan dirhmun ṭha tein i tuak tu. Khuate in rami vialte kan si zongah khuapi in rami kan si zongah kan nu paw cung kan rak chuahnak in Laitlang kan khua kan inn kan lo kan umnak te ka vun cawnh ṭhan hmanh mithlam tein cu chung cun ram hnihnak na kal kha va tuak hmanh. A naite ah ka hal hna i Sailo pate chung a si an ti. Malay ah an kalnak ah motor a hnulei an benhnak ah a thi i a ruak kha Thailand ah thi cangmi kha Malay ah an phor i ti kha an buai ngaimi kan an hngalh. Cu bantukin Malay kan rak kal hmanh ah khin motor a hnulei in a benh i benh i Malay kan kal e tiah nan rak kan chim kha. A cheu cu ramlak ah an kan thlau i kan fale he ti tangah thingkung tangah ei lo din lo kan vak e nan rak ti kha. Laimi phun nih kan philh khawh lomi rinong ah nga rawl ah Laimi tam bik kan caan kha kan hngal ko kha ta. Cu bantuk cun Mali kan phan i Mali in USA kan rat tikah khan Israel mi hna cu Egypt in cawhna khuailiti a luannak hmun an kal tikah thetse ram lam um lonak in an rak kal i nilin khuasik lakah an rak kal nan hngalh. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi cu Malaysia in siseh, Bank Thailand in siseh, India zong siseh, hmun dang ka dang in USA kan kal tikah ticket hmanh kan caw maw? Kan nu kan pa tangka i tel ma? Nangmah tangka, kanmah tangka i tel ma? Tel lo tein kan umnak in ram thumnak tiangah Bawipa nih a kan hruai kha. Kan suitcase pakhat pahnih cio tein USA kan phan kha. Apartment te kan hlan kha kan mithlam te ah cuanh ṭhan tuan hna usih. USA na phanh ka i vanlawng in USA na rak luh ah khan na dirhmun kha na philh sual maw? Na sining kha na philh sual maw? Apartment te kan rak umnak kha kan philh sual maw? Kha dirhmun in nihin nihin na dirhmun kha ṭha te tuak ṭhan hmanh. Mah lio i apartment na hlannak le nihin na inn kha tuak. Mah lio i biakinn hmanh kal kho lo i mi motor hmanh in kalnak biakinn ah hngalh lo thei loin na motor na ngeih lo le a hnu motor nai cawk na dirhmun kha tuak le nihin hika i kan phakmi kan motor khi ruat hmanh u. Mah lio i na, na, na thilthuam te kha na mithlam ah cuanter le nihin na thilthuam kha i zo tuah. Pathian nih zeitluk in dah an dawt? Pathian nih zeitluk in dah an thluachuah ti hi kan ruat tawn maw? Kan ruat tawn maw? U le nau hna, nihin ah fak piin cucu ruat hna usih law ti sawm kan duh ngai hna. Thinghmui pahra a zawmi hna kha pakhat cu ka dam ti a hngalh tikah Pathian cu fak piin a thangṭhat i damtertu kehram ah a bawk i a lawmh ti Baibal kan rel i nihin nangmah ta a dawtnak a fekmi in nitin te aan zul, aan dawi, aan hruaitu Pathian fakpi na thangṭhat maw? Na harnak chungin thla na cam i Bawipa ka pe ko tiah na hal tikah Bawipa nih na caah thil lianngan khuaruahhar tampi rel cawk lo nihin ah aan tuahpiak i cu aan tuahpiakmi pa sinah na bawk i a sinah lawmbia na chim ve maw ti kha hal kaan duh ngai hna. Nihin na dirhmun pahra chungah pakhat a dammi Jesuh sinah a kalmi dirhmun ah maw na dir? Asilole ka dam ko tiah a hngalh nain damtertu sinah lawmbia a chim ti lomi minung pakua hna lakah maw na nun nai tel ve ti kha nihin ah kan nun i check ṭhan hna usilaw ti ka duh ngai. Cucaah kan tlangtar kha ṭhachin pakhat hnu pakhat rel law cu na rel longlong ah Pathian nih zeitluk in dah an dawt, zeitluk in dah an thluachuah, zeitluk in dah lam an hruai ti kha na hngalh lai i Pathian sinah lawmbia na chim ko lai ti kha Khrihfa hlabu 354 nih a nawlhnak nih a nawlh lengmangmi hla bia a si. Nihin ah Pathian fanu fapa le vialte hna a luancia na nun bawhte na si Laitlang kan umnak in ram hnihnak in ram thumnak kan phan i kan phan i ni chun tiang kan dirhmun hi ṭha chin pakhat hnu pakhat rel hna usilaw Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt kan hngalh lai i kan hngalh ahcun lawmh bia chim hlah u an ti zong ah chim lo kan um kho lai lo. A hlan zong ah ka in ka chim in nan theih bal kha. Tarnu pakhat Pathian a duh ngaingaimi um i Hallelujah tiah a au lengmang i vuikhat cu Hallelujah au ti hlah hna na chet. Tuhun na au ti lo ahcun blanket kan in pek lai tiah an ti in ti kha. Pathian a dawtnak a chungah a khah i Pathian kha ai nunpi tuk tikah cun vuikhat cu Hallelujah blanket cu um ṭhan ko seh a ti an ti kha. Pathian a nunnak ah Pathian ai nun chih cangmi Pathian dawtnak biatak tein a hngal cangmi hna cu zei bantuk thil ṭha zong in thlau khawh an si lo i kham khawh an si lo zia khakha an rak kan chimhmi nan kan theih tawnmi si. Nihin ah Pathian nih zeitluk in dah an dawt? Pathian nih zeitluk in dah lam an hruai hna? Pathian nih na caah khuaruahhar zei bantuk thil dah a tuah ve ti hi ṭha tein na ruat maw? Ṭha tein na rel maw? Na rel taktak ahcun nai lawm lai i na rel set lem lo ahcun Pathian sinah lawmh awk zong na hngal men lai lo ti kha vun chim ka duh. A tawite pakhat te vun bet ka duhmi fale vialte hna nu le pa sinah lawmbia chim na bau sual maw? Kan fanu kan pale vialte hna nu le pa nih ram thumnak ah kan in phanpimi hna har ngai in ram hnihnak ah ram thumnak kan in phanpimi hna nu le pa nih holh kan thiam lo buin kan min hmanh kan ṭial thiam lo setsai in he tiah rian kan ṭuan i hika siang kan in kaiter hna i fanu fapa le nan za thluahmah tikah nu le pa zei a rel ti lomi fanu le fapa nan tam tuk cang. Atu ah nan tam tuk cang. Nu le pa sinah lawmbia a chim lomi fanu fapa nan tam tuk cang. Pathian rian Pathian nih rian ṭha an pek hna i nan hmuhmi chungin Pathian sinah lawmnak bia a chim ti lomi Pathian a pe ti lomi fanu fapa nan tam tuk cang. Nihin ah hin fak pin ruat ti kan duh hna. Hika hin USA na phanmi hi aho nih dah aan phanpi? Pathian nih na nu na pa cungah thlua a chuah lam hruai hna i hika nu le pa nih an in phanpi hna, hika nan phan. Nu le pa nih rethei tein semrel tein rian an ṭuan i a e te hmanh ding siang loin thil ṭha zong i cawk siang loin sem an rel i fanu fapa sianginn kaiter hna i high school nan ong college nan ong nu le pa zei a rel ti lomi fanu fapa nan tam tuk cang nan tam tuk cang nihin ah fakpin nawl kan duh hna kan fial fawn hna na nu na pa sinah lawmnak bia va chim ka nu kai lawm ka pa kai lawm tiah va ti na nu na pa hi vawlei pathian an si philh hlah u na nu na pa hi vawlei pathian vawlei khuazing an si ti kha kan fanu le kan fapa vialte philh hlah u Nu le pa le dawtnak ṭha tein tuak u law an sinah lawmhnak bia chim i zuam hram u ti ka duh. Nihin ah mi tampi u le nau hmanh a daw ti lomi, ai daw ti lomi, ai chawnh biak kho ti lomi kan tampi. Phungthlukbia 17, a ngan 17, a hme 17, hawikom nih cun zeitik caan poah dawt zungzal a si ti. Sihmanhsehlaw u le nau cu harnak hrawmṭi tuarṭi dingin nu le nih hrin kan si ti cu. U le nau a daw kho lomi hna, u le nau sinah lawmbia chim kho lomi hna, u le nau a chawnbiak kho ti lomi hna kan um ahcun Baibal ca nih u le nau cu harnak i hrawm dingah nu le nih hrin chih kan si ti hi Solomon siangpahrang pa nih a ṭial cu. Nihin ah hawi le kom sinah lawmbia a chim kho lomi hna kan um ahcun mi a hnahchuahmi kan si lai. Nihin ah lawmbia kan hawi le kom singah lawmbia a chim khomi si i zuam hna usih. Cingla rualchan sinah lawmbia kan chim khawh lo cun zong cu chim i zuam hna usih. Nihin hi tu tu thla hi lawmbia chim caan si. Na tuah khawh lomi a um ahcun tu thla chungah tuah ve i zuam. Pathian nih thluachuahnak tampi an pek lai. Na nun na dam lai, na tha dam lai, nai lawm lai, na nun ah na thil a rit hrimhrim lai lo. Lawmbia chim cu na damnak a si. Kai lawm tiah aan dawtu na ca i thil ṭha rak tuahtu, a rak in bawmtu sin i kai lawm ti na chim kha amah na va chimmi pa ca zei ngaingai pi cu va si lai lo nain nangmah na thil a zang lai, nai lawm lai, thluachuah hmuhnak zong si. Kai lawm ti ti hi Pathian nih a duhmi si. Kai lawm lo ti cu Pathian nih a duh lo. Jesuh sinah ai ka lawm tiah a chimmi kha Jesuh nih a lawmh, Pathian zong nih a lawmh lai. Midang sinah kai lawm ti chim khawh hi kan thil a zang i kan i lawmhnak a si, kan hnangamnak si, thluachuah hmuhnak zong si ti kha vun chim ka duh. Minute pahnih pathum te ka vun chap ṭhan lai i New York ah atu lio i mayor a chuak tharmi pa kha a lar taktakmi a biachim hall kha va um ko selaw a naite a hnu bik a chimmi cu ka nu le ka pa nan cungah kai lawm. Nanmah nan fa ka si, nanmah thawngin hi bantuk dirhmun ka phanh khawh hi a si. Cucaah nan fa ka si kaa uangthlar tuk ti kha a chim. Fanu fapa le vialte nu le pa thawngin USA na phanh a si lo mei. Nihin high school, college na kai khawh hi na nu le pa thawng a si lo mei. Ka nu ka pa na fa ka si kai lawm, kaa uangthlar tuk. Kaa lawm tuk ti chim hi nihin ah kan dirhmun siseh ti ka duh ngaingai. Lai tuanbia pakhat te ka vun chim ṭhan rih lai. Theivang tiah kanmah holh kanmah holh si lai holh ti ka thei lo. Theivang cu a thei a sen ngaimi khi a si rua i ka hmu tuk ve lo. Vuikhat cu khua pakhat khuate ah unau tampi a ngeimi, a rum ngaingaimi, a fim ngaingaimi, khuami nih an bochan ngaingaimi le an upat ngaingaimi pakhat a rak um an ti. A rum caah, a fim caah, a lian a ngan caah a unau kha zei a rel hna lo i cu a rak lawmhmi, a rak upattu hna kha a lawmh ngaingai hna ti si. Vuikhat cu hi kan khua chungah, hi kan khuate chungah hi tluk mi nih an ka thangṭhat i an ka lawmhmi pa ka si i aho nih dah a ka dawt taktak ti hngalh kai zuam tuah lai a ti. Theivang timi cu a va lawh a va lawh i a pumpaluk in mah theivang cu ai thu i a va kal i an khua thlang an khua va lonh lam thlang te ah khin a ril ko an ti. Dawtu tiah a rak ruahmi vialte a tangka a ngeihchiah a chawva in a dawtu vialte cu cuka cu an ra i hete he an cuan ai zia khapa kha si ko lo maw an ti an lantak an kaltak lengmang i a donghnak ah zeihmanh ah a rak rel lomi a chuahpi a u te kha a ra ti a u nih cun hitin a vun zo ve i a hlia lo a dir i a vun zoh tikah zia mikhi ka u a si ṭung ka chuahpi a si ṭung thlanglei ral ni maw a seh chaklei ral nih dah a seh tiah a tuak a ruat i a thi a ka neh lai neh lo ti kha tuak loin a va zuan hnawh ka u zei ral dah na tawn tiah a ku i a pawm an ti. A u nih cun a nau nih cun ka thi lo ka u. Khuami nih hin ka ṭhat ka dam ka ṭhawn ka rum ah hin an ka daw ngaingai bantuk an ummi aho nih set dah a ka dawt ti hngal ka duh caah hitihin theivang kai thuh i hitin ka um tiah a ti ti si. Cu pa nih cun a hnu ah cun aw a donghnak ah cun u le nau nu nih hringkhat kan sinak hi hi pei si cu tiah a ti an ti. A hnu ah a lung a fim i a u sinah lawmhnak bia a chim ti zong kha kan Lai phung a si. Cucaah nihin ah hin dawtu hna sinah lawmbia chim, nu le pa sinah lawmbia chim, hawi le kom sinah lawmbia chim, cingla rualchan sinah lawmbia chim hi aho paoh kan caah a ṭha, thil ṭha a si, kan thil a zannak si, kan i lawmhnak a si, Jesuh a duhmi si, Pathian zong nih a duhmi thil a si. Cucaah lawmbia chim hi aho paoh sinah i zuam hna usih. A luancia kan chim khawh lo zong nihin ah i zuam hna usih law tunu hmailei vialte ah tu thlaca lawng a si lo kan nun chung vialte ah lawm biachim hi kan rawl thaw bik ah hmang hna usih tiah sawm kan duh hna. Kan chim kan relmi Pathian lungtlin mi ahcun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Misual kan ca vailam cungah thihnak fak bik cu a kan teipiak teipiak Jesuh Khrih thawh misual kan si cang misual kan si cang Jesuh Khrih thawh Jesuh thawh in ngaihthiam kan si cang Sualman leiba a kan chanpiak cang vanṭha bik kan si Pathian laksawng khamnak rosung vel le dawtnak thawngin kan co cang. Pathian Fapa Jesuh Khrih kan zum. dawtnak thawngin kan co cang, co cang. Pathian sinah thlacam u. Van le vawlei ah a lianngan bik Bawipa kan Pathian, van le vawlei i Pathian, thangṭhat tlak Pathian, sunlawih tlak Pathian, upat tlak Pathian, biak tlak Pathian na si. Na fapa na kan dawt, na kan khamh, na kan tlanh. Lawmhnak na kan pek, thlarau na kan pek. Ni fatin te na kan hruai. Na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. An lawm kho lomi hna le an thangṭhat kho lomi hna vialte cungah na thluachuahnak a thar in hmu ko seh. Nihin ah kan sinah aa pummi Sa Tum Thang le an nu Camila ca zongah thla kan cam. Czechoslovakia an rianṭuannak ah harnak tampi an tong lai. Nangmah nih umpi hna law, thazaang ṭha pe hna law, na minthannak na ram kauhnak caah hmual ngei ngai in hmang ko hna tiah thla kan cam. Damnak zong pe hna, thlarau ṭhawnnak zong pe hna. An tun an kalnak ah himdam tein tlung hram hna seh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nangmah nih kan Khrihfabu na tuamhlawm in na sersiam i Khrihfabu nganpi ah na tuah caah kan i lawm. Kan bu chungin a dam lomi, taksa dam lomi, thinlung i dam lomi, thlarau in dam lomi tampi an um. An inn ah siseh, sizung i phanmi zong siseh, khualtlawn lamlennak harnak tongmi zong si hna seh, nangmah hnangamnak le daihnak, damnak an cungah phan ko seh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungtel tampi zung ah rian an ṭuan. An rianṭuannak ah nangmah nih hmang hna ti thla kan cam. Pawcawmnak tlamtling tein kawl khawhnak ca zong thla kan cam. Private business a tuahmi hna tampi an um. Cu zong cu nangmah nih thluachuah pe hna. Bawipa kan Pathian, nangmah min thannak caah na rian a ṭuanmi Laimi zong America tampi kan um. Cu zong cu hmang hna law, Laimi ca zong lawng ah si loin America minung hna caah na rianṭuantu sal ṭha an si nakhnga zaangfah ko hna ti thla kan cam. Bawipa kan chuahnak ram Kawlram a har ko. Vansang lau men an umnak tampi an um, thi tampi a chuak. Thlanmual tampi an liam. Hnabei a dongmi tampi an um. Pathian minung nih remnak hi kan tuah kho ngaingai lo. Daihnak zong kan tuah kho ngai bal lo. Nangmah nih thluachuah pe law, Kawlram zong daihnak a um i remnak a um i cuticun na thawngṭha bia luat te le lawm tein an phuan an chimnak ram ah cang ko seh tiah thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin nihin i kan thawngṭha bia chimtu sayapa zong thluachuah pe law a kan chimhmi thawngṭha zong hi kan nunnak ah nung sehlaw kan innchungkhar le kan miphun le kan ram ca zongah a nungmi thawngṭha cang ko seh tiah thla kan cam. Bawipa nih fatin te na kan hruai caah kan i lawm. Nihin zong na kan umpi tiah kan zumh. Biakinn in kan chuah tikah kan inn ah siseh, kan rianṭuannak ah siseh, kan tlunkalnak ah siseh, na mi kan si kha philh lo tein na caah ceunak a si i na caah cite bantuk almi kan si nakhnga kan zaangfah ko. Kan sualnak tampi kan ngaithiam. Hi bia vialte cu a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Zarkhat chung dam tein tlung kal law hmaizarh ah kan i tong ṭhan te lai. Hmaizarh cu kei zong phungchim an ka thia i lunglawmhnak bia ka tam lak ten chim chim ding ka ngei ti lai ti ka ruat lengmang. Pathian thluachuah nawl si ko seh. Kan dihlak kan dir lai, thluachuahnak hla kan sa lai. Kan nih a kan dawt caah a nunnak pek in vailam cungah a thi i kan nunnak hnga tho ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le a Fapa pakhat a si ang nih a kan petu kan Pa Pathian dawtnak le kan sinah a caam zungzalmi thazaang kan petu kan umpitu Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu hika rami fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin loin hmun camcin ko seh. Amen.